Kenapa kau tidur bising kali? Apa nggak bisa suara kau itu kau sumbat? Entah pakai selang pipa kek, apa kek? Nanti malam kau tidur di luar aja lah ya. Apa kau bilang dek? Bising? Kan ada aku bising. Mana mungkin suara aku ditaruh selang pipa? Yang ada aku nggak napas. Gimana ya menurutmu, ha? Kalau aku tidur di luar, kesepian lah kau. Siapa kawan kau nanti? Bagus aku tidur sendirian daripada aku mencium aroma napasmu yang kayak kontut itu. Mana menurutmu? Kayak telur busuk rasa napasmu itu. Nggak sanggup aku menciumnya juga. Agak lain kalau aku tengok deh. Masa napasku bau telur busuk? Ah, yang aneh kau.